Keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo nga Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, inyang katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamamatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie detang mete, king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ing mumunang misterios king sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug na ning Jordan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Ines. Ipanalangin mu kami. San Vicente Diacono. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king sala, ing mumunang mala king kasal ning Cana. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Ines. Ipanalangin mu kami. San Vicente Diacono. Panalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king sala. Ing katlung misterios king sala, ing pangapayag na ning kayarian na ning Dios at ing panagkat ning pamagbalik lub. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ing patawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Ligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Santa Ines. Panalangin mu kami. San Vicente Diacono. Panalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king sala. Excuse po. Ing pamanaliwa na askeng Jesus king babo ning bunduk. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Santa Ines. Panalangin mu kami. San Vicente Diacono. Panalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ing patawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Ines. Ipanalangin mu kami. San Vicente Diacono. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mu nang manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daraun ke tatangis keni king karin ning lua, nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mu keti sulip, pakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintulirang nabangnan ning pengaku nang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie nang kamatayan at pangasubling mebie, pekiabutan ing pagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Atuldan ming kalamnan at akamtan ing pangaku ra, uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Magnobena tana pu. Umena ka, Espiritung Nuan, dening isip mi sala mu dinan, ban nobenang pagumpisan, makakabus kekami ngan. Alimbawa, keng tetagan, San Vicente kekami likuan, ila sanang ayapusan, ban laganap ing katutuan, ban laganap ing katutuan. Panalangin a pamuklat. Dios at Ginu ming alang angga king pakalulu, nune mu king saup mu, ala keng arapat nanuman a makatula keka, at ala namang kaulian a masanting dapat mi. Ban ting upayang iting nobena pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka, makapawi kening kaligaligan mi, at lunas kening kailangan mi. E mu sa papansinan kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak, at king mipnung kababan lub. Lawen mu na sa pu ing pangaintuliran ning kaluguran ming santo, i San Vicente Diakono, ban mibayu king lalang mayap, panugali at mate, antimong tune nang anak ning Santa Iglesia. Bendisyunan mu ke king kasakitan mi, at paugnasan mu ing kalipitan mi, ban ting upayang king paintungul, apalsintan da ka't asuyuan, layun apurian king sablang agyu mi, keni at king bie metung, uli nang Kristong Ginu mi, ya nasa. Kasiam a aldo, i Vicente king sukulan, mibalik la lub ding tanud. I Dasiano, pepalako ne king akakit da king maldang pesitagun, uling marine ya. Pepasukul ne ing sukulan, maralumdum, mebuluk ya. Pepakera neng alandase king matapang a alun keni. Peparinan pamangan. Dapot sinlag ing salang ibat banua, dinatang la ding angeles, pigmatumay la ret, pigkanta i Vicente. Ding sugat a kinayap la at sinangalngal ing banglu king kuweba, mibalik ing sadya nang sikanan a katawan Vicente. Inyang akit da iti ding tanud, migsakab la king bitis, at menyawad lang tawad. Pauli na ning pamamarusa ra keya. Vicente, pepatawaran na la layun ding tanud. Ing kamatayan nang Vicente. Inyang abalita nang Desiano ing milyari king sukulan, mesira ya lub. Anti ning parusa e tatalab ing kalayawan king katawan, ya namang ginamit na ban apatuki ne i Vicente king buri na. Pepakua yang metung a kamang masanting, pepasadya yang narsis, mingat kang Vicente. Pepasadya yang pamangan a manyaman, ing isipan na palayawan ne i Vicente, kalupa na ning metung taung minta king hotel. Masanting ing pamangan, masanting ing serbisyu, masanting ya lalu ing silid a tuknangan. Iting kautusan pepabandu nang Dasiano, uling dine na karing tau. Ding tau, dingkas la king sukulan. Ding tau makasadya lang mamusan kang Vicente king kamang makasadya, ban ilimbun king dalan. I Vicente mepatad ya inawa, kabud tigpak de king kama. Kabud tigpak de king kama i Vicente, pisawili na ing pamagaula ning yatu. Ing kalayawan ning katawan, birian ning Dios, mepatad ya inawa. Nung kapilan ya mayap a katawan a masikan, iti merapat king banuang 304, Enero 22. Inyang papaten da ne i Vicente, e melutas a bie ing bibiayan de karin ing mete. Vicente, pepagse re king parang at king kadayat malatan. Inyang ing paralan a kalayawan king katawan, e ne apatuking Dasiano i Vicente, sinukdul ing mua na, pepaguyud ne ing bangke na king parang. Karin ing pagnasan na ing muluk ya at kanan de ding ganid ampong animal. Dapot ing isipan ning tau, e na aisip ning Dios. Ing Dios mitubud yang balawe a migbante king bangke. Inyang akit nang Dasiano, iti pepaugse ne king dayat malat i Vicente. Pepalub ne king metung a saku. Dela re king marayun dayat malat, ban ding tau e ra ne apatulan ing Dios, birian na king alun, isadsad ne ing bangke king aplayan. Pepagawa ne ing Dios king metung a mebalung babai, Monica ing lagyu na, at metung a lalaki ing sagipan deng bangke at itkutkut king lungsud. Ing pangakutkut nang Vicente. I Monica, kitkut ne ing bangke, siping nang pader ning lungsud Zaragoza. Keti mitalakad ya ing pisamban, lalam nang kayupayan San Vicente. Aldo-aldo kang Vicente, gagale ke't malsinta, uling ya ing patulunan, malugud ke keng tutu. King dalise pamamuri, king patrong makawili. Ausan mi yang patulunan, malugud ke ke pin ngan. Pamanisi. O Dios ku, pagkalungkutan kung laus king pusu ku ing pamikasala ku keka, at pikasaman ku na ing anggang kasalanan ku, uling pitatakutan keng abating ing banua, at magdusa king impyerno, at igit king sabla, uling pikasalanan da ka. Dios kung lubus kayapan, a mangaintulit king sablang lugud ku, tatantu kung matibe king saup ning grasya mu. Ipagkumpisal ku ing kasalanan ku, tuparan ku ing parusa at larinan ining bie ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. Ani kekeni malugud ming Ibpang Dios, makasiklaud king makamal mung arapan, mayapan mu sang dakayanan dening pusu ming matamle king lugud keka. Keting pali ning pamalsinta ning patulunan ming i San Vicente Martir, inya sang itang pelalung masakit at parusa, pibatan na, e sa mikawani keka. Pauli ning pamamilatan ning apostol ning pamagpakasakit king uli mu, na biasa ke sanang makakabus at makakabus king kaladua mi. Mabiasa ke sang misakwil king yatu at king sablang amuyut na, nung iti makakatula keka at makakabus king kaladua mi. Pilinan mi sang makalilibu ing pelalung masalpak a parusa, anggana ing kamatayan, e kami sa mikawani keka. Ya nasa. Kayadwanan, aduan tamu ing grasyang buri tamung kamtan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Kagalayan, Martir San Vicente Diacono, supling nang Inola at Eutequio, Zaragoza at Huercambalenyo, mangatua na niting santo. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Dioclecio at Maximianong Reino, sinagup nang Gobernador Daciano, memarusa kang Obispo Valerio, ampon nang San Vicente Diacono. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Daciano at kampung na, salang ning Santa Iglesia, inya detingan minagum la kang San Vicente kanita. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Inyang i San Vicente Diacono ya pa, Daciano kasalang na ya, king kasalpantayanang Kristiana, San Vicente palakwan na ya. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Inyang i San Vicente Diacono, sinalansang ya kang Daciano, keti pin megumpisa na mu ing pamagmartir nang diakono. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Daciano inutus na kareng anggang alagad na, king ing diakono parusan ya, anti keni ing depat da. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Piparusan mi da la ya, katawan a pinyugat da, anting milagro kanita, e menamdaman maili ya pa. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Daciano king dine na, ing sunu gewa ne pa, ing diakono pepasese ne pa karetang akampung na. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Alang anti nalab king parusa na ning Dacianong palamara, king kaduang sukul pepalwal na ya ing diakono ban parusan de pa. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. King danuman miyugse ya naman ban kanan da ya detang asan, dapot ing alun dela ne king pampang, diakono miligtas ne. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Ketang pangasagip na ning alun dela ne ya king pampang ning lungsud kanita, San Vicente sinaka na ya. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Bilang tingala na, pisamban mi talakad ya San Vicente Diacono king lagyu na king lungsud Zaragoza. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Inyang pangamate na San Vicente Diacono kanita, ing butul na midalangan Valencia. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Ing relikya na naman libun ya midala, iti bilang ngang pakamal king martir San Vicente nuan. San Vicente Diaconong patulunan mi king Dios, ipanalangin mu kami. Daun, mamilatan ka uli mi, o San Vicente Diacono, king kayarian ning Dios ban akayabe ra ka king pamamuri at pamiparangal king Santisima Trinidad king banua. Panalangin kang San Vicente. O Dios a miglalang king yatu at banua, king lagyu ning pakamalan mung alipan, i San Vicente Diacono, daraun mi keka ing dalise ming panalangin kang aldo-aldo, alang-alang king kasakitan at lasa king pamagmartir na. Apakitularan ya sa king pilubluban at lugud a keka na inampang king kaligayan mu at ning ikakabus ning kaladua. Aslagan mu isip mi king tune lugud keka at matibe kasalpantayanan. Ban nung atuparan mi na iti, anyu king binye mung alimbawang pepakit ning kaluguran mung alipan, i San Vicente Diacono, malyari na king miyukyat king ligaya banua, uli nang Kristong Ginu mi, yanasa. Payampun ke king lugud mu, manyawad keng kasaupan, San Vicente, wari't burian mu, yaus yu ke king Ginu, keko na Basa pung balikdan ing aus mi at sambitan, San Vicente, ikong ausan king pusu mi't panamdam. San Vicente, santu't martir, iligtas yu ke king pagbitkil, gawan yu keng anting supling king Dios manalangin. San Vicente, damdam ka king tagulaling mi banua, pakiabut yu ke sana, ban akayabe ra ka. Payampun ke king lugud mu, manyawad keng kasaupan. San Vicente, wari't burian mu, yaus yu ke king Ginu. Keko na sa pung balikdan ing aus mi at sambitan. San Vicente, ikong ausan king pusu mi't panamdam. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mag-round. Pagatpanapun karing sabla. Idaun taya ing banal a misa anting kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Anti mu rin ing kapasalamatan da ring memaryo ning Barangay Santa Ines. Mr. and Mrs. Alan Dionisio, Mr. and Mrs. Raymond Medina, Helen Medina, Apung Loleng Dionisio, Ines Victoria Reyes, Vicenta Cecilia Dabu, Lilian Banawa, Norberto Dimabuyo, Aris Bolus, Mr. and Mrs. Melchor Santa Cruz, Dolly Canda, Epifania Bolus, Plato Mercado, Medi Ferreras, Mr. and Mrs. Alexander Ferrer, Leo Ferrer, Clarita Dionisio, Olympia Malig, Eduardo Panganiban, Victoria Fabian, Mr. and Mrs. Anthony Miranda, Mr. and Mrs. Boy Cruz, Ruby Rosa Rodriguez, Romy Santa Cruz, Emelita Romero, Virginia Isidro, Regino Sikat, Ronald Sikat, Arnold Laus, Mr. and Mrs. Rodolfo David, Mr. and Mrs. June de la Cruz, Amor Castro, Mr. and Mrs. Kiel Quiroz, Sonia Laurenti, Mr. and Mrs. Bert Joven, Mr. and Mrs. Criselano Valencia, Mr. and Mrs. Lesterville Artificio, Mr. and Mrs. Greg Malig, Mr. and Mrs. Ernesto Kalimlim, Mr. and Mrs. Gil Romero, Ruth Galang, Paulette Galang, Jesus and Neth Sibug, Mr. and Mrs. Nestor Salonga, Mrs. Juliana Huab, Mr. and Mrs. Lolita Hernandez, Mr. and Mrs. Eduarda Fernandez, Doktora Marisa Fernandez, Mr. and Mrs. Resty Canibel, Mr. and Mrs. Nikki Santos, Anita Licup, Mr. and Mrs. Romel Hernandez, Esther Dionisio, Bob's Burger, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Mr. and Mrs. Lawrence Ocampo, Madel, Jimby, Jean Mathea, and LJ, Mr. and Mrs. Renato Serrano, Nenita San Pedro, Fernando San Pedro, Conchita San Pedro, Mr. and Mrs. Philip Malig, Mr. and Mrs. Serafin Serrano Jr., Mr. and Mrs. Romancito Serrano, Arnel and Lina Flor Rivera, Mr. and Mrs. Nilo Galang, Engineer and Mrs. Lordino Soriano, Sandra Delfin, Mr. and Mrs. Romeo Javier, Carol Pachag, Juliet Malig Pineda, Christoph Batok, Roy Nicdao, Josefina Nicdao, Ray Nicdao, Mr. and Mrs. Joe Decueco, Mr. and Mrs. Rodolfo Valdez, Leticia Lopez, Trinidad Dungca, Angel Castro, Mr. and Mrs. Virgilio Villaruz, Mr. and Mrs. Ronald Batak, Diana Canda, Alma David, Tita Reggie Sanggalang and Angel Pineda, Jaime and Norma Yalung, Jade Canda, Mr. and Mrs. Benedicto Soriano, Mr. and Mrs. Adriano Singyan, Nestor and Annie Romero, Orlando and Rosalina David, Sita Celis, Erwin Dizon, Jacinto Serrano, Mr. and Mrs. Joseph Ariel Terrado, Omar Simbul, kambe da ring karelang familia. Para king birthday nang Agnes Galura, Eleanor Angeles, Peter Warham, Lance Claren Dimalanta, king quick recovery nang April Joy Pagku, Matilde Galang, Joanna Kalakyan. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Gloria Matic, Amelia Carreon, Cesar Carreon Jr., Leonora Valdez, Michael David, Eduardo Medina, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Aaron and Mary Ann Cabase, Joyce Galura, kambe da ring karelang familia. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Felicidad king kayang death anniversary, Vicente king kayang 9 days, Rogelio, Romeo, Brigida, Antonio, Chotista, Anthony, Telesforo, Pelaya, Arturo, Rosa, Pastor, Alfonso, Sancho, Dorotea, Nida, Joselito, Rocco, Efrina, Gloria, Michael, Rodrigo, Jose, Jovencito, Gloria, Joan, Felix, Milagros, Frevesvindo, Gregorio, Diosdado, Conrado, Aurora, Irene, Fernando Jr., Remy, Rodrigo, Virginia, Romeo, Joel, Florencio, Eugenio, Rustico Sr., Luisa, Bienvenido, Serin, Marina, Milagros, Virgel, Luisito, Carmelita, Nestor, Carmen, Ramon, Romeo, Kimberto, Rene, Mark Anthony, Raquel, Luz, Pedro, Eulalia, Adelina, Jeronimo Sr., Francisca, Jeronimo Jr., Rolando, Nor, Flor, Isidra, Benigno, Leonor, Noli, Edwin, Derek, Martin, Violeta, Girly, Dominador, Susana, Cecilia, Lilia, Norberto, Jose, Erwin, Javier, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Kekatamu ya naman pung iyabe karing kekatang panalangin ing kaladua na ning kaparokya tamung i Isabelita Manalastas, a kasalukuyang makaburul keti king mortuaryo na ning kekatamung parokya. Pagmasusyan taya ngeni ing kafiesta nang Santa Ines. Antimong metung a familia, makiabe tamu king dalit a pamuklot. Potang mititipun la ding adua o atlu, karin busal da atyu ku ngana ning Ginu. Mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, Dios mi, O Emanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kaniting misa pagmasusyan taya ing kafiesta nang Santa Ines, karing kaparokya tamu, pasalamat tamu karing sablang kalam, bendisyun at pamanantabe pigkalub na kekatamu. At ya naman ing kabisperesan na ning kafiesta nang San Vicente Diacono. Batangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pipilinan mu itang lalawan nang maina ning yatu, ban ibili king kamarinayan ing makayatung upaya. Ikaming magmasusi king pangabait nang Santa Ines, king alang anggang ligaya, maging tapat ke sana king kasalpantayanan a pisyag na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. I Jesus agyu na lang ikabus ngeni at kapilan man ding sablang lalapit king Dios king kapamilatan na, uling mabie ya kapilan man, ban mamilatan king arapan na ning Dios para karela. Uli na niti, karampatan ing mikamatas tamung saserdote a makaibie king kekatamung kailangan. Uling i Jesus banal ya, ala yang kamalian o kasalanan nanuman. Makakaliliwa ya karing taung makasalanan at mitaluktuk ya matas pa king banua. E re kalupa ring aliwang matas a saserdote, e na kailangan ing midaun yang sakripisyu king balang aldo, muna para king keyang sariling kasalanan, at kaybat para karing kasalanan da ring tau. Midaun yang metung mung sakripisyu, misan mu at para king kapilan man, kanitang dinaun na ing keyang sarili. Ing batas nang Moises tutuldu yang taung mayna ban maging mangatas lang saserdote. Dapot ing matas a saserdoteng pengaku na ning Dios, kambe ning metung a sumpa a dinatang makatauli king batas, ya kabud ing anak a sakdal ganap anggaman king kapilan pa man. Ing kapupuntan ning sablang sasabian mi yapin ini: Atin tamung metung a matas a saserdote a makalukluk king dane nang wanan ning trono ning kakatas-katasan a Dios. Ya ing matas a saserdoteng susuyu king kabanal-banalan a lugal, ngana wari king tune tolda a telakad na mismu ning Dios, e ning tau. Ing balang matas a saserdote, mitutulduan yang midaun ain at animal bilang sakripisyu king Dios. Inya sukat mu naman ing atin yang adaun ing kekatamung matas a saserdote. Nung atyu mu keti king yatu, e ya malyaring kilalanan bilang saserdote king makananu pa mang paralan, uling atin nang saserdote keti a midaraun ain agpang king batas da ring Judio. Dapot king katunayan, ing obrang gagampanan da, metung mung wangis at pekaanino na karin banua. Kalupa ning anti kanitang king panaun nang Moises. Inyang tatalakad neng Moises ing tolda, sinabi na ning Dios keya, "Pakapiwan mu king gawan mu ing sabla, antimo ing pepakit ku keka karin king bunduk." Dapot antimo ing milyari, mirinan yang kayupayan i Jesus bilang saserdote a mimigit e palak ketang miyabie karela, antimo nung makananu yang lalung mayap itang kasunduan a tinatag na pilatan na ning Dios at ding tau. Uling manalumpakan ya iting kasunduan karing lalung mangulagang bage a mipangaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. E ain sakripisyu a daun ing kekang pagnasan, e animal a sisilaban king altar ing kekang aduan, o ain a kapamayaran king kasalanan, nune balugbug a keka biasang makiramdam, inya keka ngakung mengamanu, oyni atyu ku arapan mu, O Ginu. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Dikil kaku makasulat king libru mu, matula kung tuparan, O Dios ko, ing kekang kaburian. King kakung pusu, batas mu ilang makasimpan. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu pisyag ku. Ginu, balu mu king e ku tutuknang magsalita, karing kekang depatan. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Deta namang lalapit keka, pagkaluban mu sanang tulang alang kapara. Mananu na sanang ding pasalamat keka, uli na ning depat mung pamagligtas karela, sabian da, ing Dios tune marangal ya. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Parangalan taya ing mayap a balita. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Sabik kung manaya king Ginu, uling panayan ku itang pengaku na. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Meko la ri Jesus at ding keyang alagad at minta la king dagat-dagatan ning Galilea. Tikyan de ring dakal a taung menibat Galilea. Pemanyatang la naman ding tutung dakal a taung menibatan Judea, Jerusalem, Idumea, king kangatba ning Jordan, at karing miyayaliwa nang suluk ning Tiro at Sidon. Inyang abalitan de ing sablang depatan nang Jesus. Pepasadya neng Jesus kareng keyang alagad ing metung a bangkang asakyan na, ba nang apangilagan ing pamisaksakan ding taung pasiratang. Dakal ne pepakayap, inya pilulupungan de ring sablang makisakit, ba ria mung atagkil. Kapilan man akakit da ring mangarok a espiritu, magsakab la ring karelang alipan king arapan nang Jesus, at kukulisak da, "Ika ing Anak ning Dios." Maigpit nang inutus Jesus karela, king e ra panyabian nung ninu iya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu, Among. At happy fiesta pu karing ke Santa Ines. Balaku biran yu ku. Ay, ali, aku kanta. Kaluguran kung kapatad, sinaguli pa banua na. At tatandanan ku pu inyang milabasan a banua, keta tamu king dalan, tampi kurus a dalan, ginawa tang stage, at atin ta pung guest of honor, at tatandanan yu. Yapin pu ing kekatamung bayung ordin a pari, e pa pu pari kanita, i Reverend Edgar pa kanita, ngeni ya mung Edgar Calma, ya pu ing kekatamung menaral last year. Kaluguran kung kapatad, pandemya, pero ala yatang makapigil kekatamu king kekatamung pamagmasusi kareng fiesta, pablasang at na katang karakal a sangkan para magpasalamat king Dios. Uling balang kapagmasusyan ning fiesta, metung ya pung pamangilala king pamamatnube ra ding kekatamung patrun, ing pamananabe ra at pamaglualu ra king balang metung kekatamu. Nya pin e wari pu kareng menglabasan pang Domingo, migfiestang Nazareno, ya sera ne ning Quiapo, aro, atin pa murin pu reng deboto, atsu la pa murin, mas maigpit pu pala keta king Cebu, atin kung kasabi nandin, deboto ya karin, talagang sera re man ing pisamban, ala lang peluban, pero even during, in the perimeters of the church, ne pu, king kilwal na ning pisamban, atsu la pa murin, talagang e mu apigilan. Uli na pin ning kekatamung maragul a kapasalamatan at bisa tang munye kapurian king Dios, karing sablang kalam pigkalub na kekatamu. Ya naman pu ing akit tamu kening ebanghelyu ngeni, dening tau bisa la ngan pasilapit king Apung Ginu, bisa la ngan makatagkil kaya, and even the evil spirits, deta pung alipinan da ring mangarok a espiritu, mangaragsa la, mangatuag la, at kilala re, ika ing Anak ning Dios. Anya penabilinan na la, e yu panyabyan iti kenu man, ngana. Kaluguran kung kapatad, oini ing kekatamu pung pamagmasusi king kafiesta nang Santa Ines. Metung a dalagita, dapot e ya pu peidala. At ne king katibe ing kayang kapanwalan king Apung Ginu. Dela re kareng miyayaliwang hues, at kaybat miyayaliwa ing atul kaya. Atin na pung dela re king metung a bale aliwan, bang kanita libri na deng bisa pung gumamit king katawan na, pero ala pa murin, alang mignasang migtinagkil kaya. At anyang katataulian, idaun na ing bie na, uling miyatulan yang kamatayan. Deni pu kanung executors na, executor ing aus o executioner. Yan, deni pung makamate kaya, mikelangan la. Pero nyang akit de, ot makanyan ka reaksyon, ngara kanu kaya, ot makatiman ka pa, ot masaya ka pa, ngana. Wa, ngana, deng sundang, malyari deng dungisan king daya ku ing kekayung punyal, pero ing pangatau ku, lakwas na ing pangababai ku, ngana, e malyaring mangarinatan, uling iti makatalaga ya kang Kristo. Uy, ita pu ing tula at saya nang Santa Ines. At itamu pu, oini ing panagkat na naman ning Ginu kekatamu. Nung makananu pung ing dalit a pakibat, nanu ya pu kasing pekibat yu? Oini, atyu ku arapan mu, o Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Oyan ing kekatamung pane panalangin, na busal naman ning kasakitan, busal naman ning sakripisyung atmung karagul, we are still facing it with a smile, kalupa na ning kekatang patulunan ni Santa Ines, uling balu tamu, oini ing kaburian na ning Dios. I Santa Ines e mu itang ala yang choice, but she chose to be married to Christ. Pinili na ing italaga ne ing sarili na, ing pangababai na, ing kayang pangabirhen king Apung Ginu. At ining maragul a sakripisyu ketang panaun a ita, anya naman pu king Roma, ating atlung simbahan a makatalaga kaya. At aduang catechumen a atyu pu king lalam na ning keyang pamanantabe bilang patulunan. Kaluguran kung kapatad, isundu tamu ing sigasig a iti ning kekatamung kapurian, ning kekatang kapasalamatan king Apung Ginu, king kapamilatan nang Santa Ines, den sanang kekatamung kalupa ning sabian ning Ebanghelyu, miyayaliwang kasakitan, miyayaliwang daralanan a masakit king bie, gawa no sanang mayan at maging inspirasyun ya kekatamu ing patulunan ni Santa Ines, ban mikatetagan tamu, mikasikanan tamung lub, at sumabing, "Oini, atyu ku king arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian." Talakad ta pu para king panalangin ding malda. Kapatad, manalangin ta king Dios a keyang Anak, Jesucristo, nganang sinabi, "Dakal pin tutu ing palutan dapot ditak la mu ring papalut." Uli na nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan king paralan yang talapagobrang mamalut king keyang pupul. King balang kayadwanan, ngata ngan pung makibat, "Ginu, gawan mu keng misioneru karing kekeng pusu." Ginu, gawan mu keng misioneru karing kekeng pusu. Ban ing Dios paralan yang dakal a mayap a pari, relihiyosu at laikong apostol, king pupul ning Santa Iglesia, a maging asin ning labuad at sulu ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng misioneru karing kekeng pusu. Para karing sablang pari at laikong apostol, ayagyag do sana ring palpikasala kang Kristo, barang tanggapan ing keyang kapatawaran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Para karing kekatang kayanakan a lalaki at babai, ipunla ne sana ning Dios ing bini ning bokasyun karing karelang pusu at ibie na karela ing pamangilala king keyang aus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Para karing sablang inaus ning Ginu, kapilan man sana maging karapat-dapat la king karelang sagradung kayausan. Ding ginulut manakit la sanang kapayapan king pakalulu ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, ing Nuan a Birhen Maria, Reyna ring Apostol, manigapu ya sana para kekami arapan ning kekang trono, ban mirinan keng dakal a banal a pari, relihiyoso, at tapat a laikong apostol. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, alak tinape man ing yampang mi, bat king gabun at pawas mi, gawan mu lang a inding anak mu, at pagkabie na ning tau. King gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, alak tinape man ing yampang mi, bat king gabun at pawas mi, gawan mu lang a inding anak mu, at pagkabie na ning tau. King gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, kapamilatan ning Santa Ines, ing Birhen at Martir, mipabalu ing makapagmulala mung dapat, ketula mu ring keyang meritu, mananu na sanang ding dapat mi maging kalugud-lugud la keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang santo a mitagulaling king bie ra kang Kristo alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santo, lalung-lalu na i Santa Ines, i San Vicente, a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu keya karing panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasi meng amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami. Pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan. Tuknangan mi, malan mi, nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Pali ning aldo at dimla na ning bulan. Tsup ning angin at kanta da ring ayup. Sala ding batuin neng bengi, tataid karing maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ning Anak nang bugtung, keka i Maria binili neng kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepasiknangan mu kami kapamilatan ding dibinu mung kalam, kening pamanuki mi king alimbawan nang Santa Ines, atanggap mi naman sana ing kasakitan ning bie bilang dake ning kasakitan nang Kristo, at ing parati mi naman sanang bukud pagmalasakitan, ya ing misan a aldo, akayabe ra ka king bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas naman pu ing kafiesta nang San Vicente, ya naman pu ing oras alas 5 ning gatpanapun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu, happy fiesta, Santa Ines. Lukluk ta pa mu pu.